Шупашкарти 25 шкул кӑҫал Раҫҫейри чи лайӑх 500 шкул йышне кӗмелле. Ҫакӑн пирки республикӑн тӗп хулин влаҫӗсем пӗлтернӗ. Аса илтеретӗп, пӗлтӗрхи ӗҫ пӗтӗмлетӗвӗсем тӑрӑх ҫак сумлӑ списока 11 Шупашкар шкулӗ кӗме пултарнӑ. Патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменсене ачасем мӗнле тытнине тата Раҫҫей пӗлтерӗшлӗ олимпиадӑсенче еплерех хӑйсене кӑтартнине кура шкулсен ӗҫ-хӗлне хакланӑ. Ҫӗршыври чи лайӑх 500 шкул йышне пӗлтӗр Шупашкарти ҫак вӗренӳ заведенийӗсем кӗнӗ. Виҫҫӗмӗш, иккӗмӗш, 44-мӗш тата тӑваттӑмӗш лицейсем, пиллӗкмӗш, пӗрремӗш, тӑваттӑмӗш тата 46-мӗш гимназисем, 61-мӗш, 59-мӗш тата 49-мӗш шкулсем. Унсӑр пуҫне Шупашкарти тӑваттӑмӗш лицейри пӗр класс пӗтӗм йышпах вӗсемпе Раҫҫей мухтанать сборнике кӗме пултарнӑ. Вӗсене вӗрентекен вара ҫӗршыври чи пултаруллӑ 100 учитель йышне лекнӗ. Хулара вӗренӳ тытӑмне ҫӗнетсе улӑштармашкӑн сахал мар вӑй хураҫҫӗ. Пӗлтӗр Шупашкарти 133 вӗренӳ учрежденине тӗпрен юсамашкӑн 133 миллион тенкӗ укҫа хывнӑ. 63 шкулта видеосӑнав тытӑмне вырнаҫтарнӑ. 45-шӗнче столовӑйсене юсанӑ. Вӗсенче халӗ ҫӗнӗ йышши оборудовани пулӑшнипе паха апат пӗҫереҫҫӗ. Тата 16 шкулта стадион юсанӑ. Ҫакна та каласа хӑвармалла, хулари мӗнпур шкула вӗренмелли кӗнекесемпе тӳлевсӗр тивӗҫтернӗ. Ҫапах та тунӑ ҫитӗнӳсемпе Шупашкарсем лӑпланса ларасшӑн мар. Кӑҫал хулари 25 шкул Раҫҫейри чи лайӑх 500 шкул йышне кӗмеллех тесе тӗллев лартнӑ педагогсен коллективӗсен умне.